manlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng si thung. Chini bubagrani mwkhang, hao ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thung. Chini bubagrani mwkhang. Tiprasa lukurok nai tongnai Tiprasa rok, chini je Tipra Motha je IPFT bai tongthokjak je kaisa Greater Tipraland movement no tini joto phaibaijak. Tabuk jaga phaibaijak Ambedkar o thumnani bagwi je naijak. Je malkhung no borok nai tongwi soyawi, motamuti kwbangma tei bad baki je le borok hwnkhe naisingwi tongo, norok nai tongwi chwng bai soyawi. Aswk khe bubagra thansa khe tongna hamjagwi belai karwi se tabuk phano khorok kwtharo borok malkhung se khai bo je bong bagwi bus arrange khaijak mani je khung nwi chi dok khai khe ba sabista je bus arrange khaijak aro kaya bus kasijak borok hai borok bahai khe aswk khe norok saka phan kha sagadi. Ang kwchang takhuk media chwngno jotono hambai. Chwng chini Greater Tipraland ni Delhi obhijano phailaimani chini khao tongthokjak, chini bubagra bai chwng chubajak, chini bubagrani bagwi chwng chini o je langma tongsak, chwng samung khai thanai, chini bubagra belai kheno bini kaham khaimani, belai khe bini chaitokmani, belai kaham thansani mario chwng hai tini bwrwi bodol wngwi nai, chwngno je chabwi twi tonmani twi belai belai kheno kaham. Ang ang bini digi bahani siri siri ang bono, oboni bagwi ang bono khulumung ma janogo. Tai chini bubagra je thansani mario tubui nai, chwng o somoi kamo belai khe chini o 19 dopha jatirok je chapjakmani, obo belai kheno hambai jotono no chwng ma rwo. Tai chwngno chini bubagra twi dului twimani bagwi chwng tini bini thansani mario belai khe chwng bwrwi bodol bodol bini logi o himwi bini samungno chwng bwskango saktharwi samung khainai, bini uansukmarokno chwng puri, mane bini uansukmarokno chwng bini imang je bini uansukmarokno chwng mukthang khainai, je bini bwskango je samung khai tongmano chwng joto o ha sakani chini 19 dopha tongnairok chwng belai kheno bono hamjago. Chini bubagra belai maya gwnang, bini naikolma bo belai kaham. Aboni bagwino ang joto dophano ang sana muchungo, jara khwnai tongnairokno bo ang sana muchungo. Chini o dophani samungo jotono chini o bukung bara dopharok samung chaitogwi khaiyano, bini logi o phaiyano hwnwi nai bo ang asao, bongno bo ang obono sana muchungo. Khajani takhuk tei bukhuk chwngno ang obono bisi belai belai khe kobokna muchungo. Jara chini 19 dopha jati tongnairok, chwng chini bubagrano hamjagwi chwng bono logi ma rwlainai, saktarwi samung ma khainai, chwng bini samungno teibo kaham khe ma khailainai, bini samung khaimani belai khe kaham. Abono ang joto khajani takhuk tei bukhuk chwngno ang obono sana muchungo. Chwng o Greater Tipraland no bo chwng je maya sak poyonto chwng o samungno khai thanai. Chwng tini oro Delhi obhijano phailaima bo chwng chini o Greater Tipraland chwng manani bagwi, chwng o bagwi chwng oro awaj tisanai chini jontro montro o. Aboni bagwi chwng tini oro TWF song bo, chini YTF song bo, jotono Tipra Mothani dol wngwi nai chwng bono oro chini Delhi obhijano chwng teibo awaj khai tisanai chini Greater Tipraland no chwng mana nangnai hinwi nai. Chwng awaj tisanai hinwi nai. Tini chini bubagrano chwng logi rinani hinwi chwng saktarwi samung khaio, jotono no kha khaio, chini bubagrano hamjagwi, bubagrani mayano nugwi, chini dopharok bini logi o jotono phaiwi kaham khailaiyano hinwi nang asa khaiwi bisi kokthok sakla. Ang jotono no chini khajani takhuk tei bukhuk song nango, obono koimung ani bar bar. Ang jotono bisi request ma khaio. Chini o laibumano jemon chwng bwskango tisawi kaham khe thana bagwi jotono no koinai. Aboni bagwi chini o phung bwskango chini o media takhuk songno hambai. Phaidi, tei khoroksa chwng oro nukha, belai tamo adongjak, takhuk sikili ni bisingo. Takarjala district president ni sini adongjak mankha. Norok je omo hai khe aswk bwrwi ni songkha sikla sikla okra chakra da tonghuno. Bahai khe aswk khe sikla sikla rok phai nwng nini o se phan no bahai khe nwng bubagra ni thansa bario samung khe bono. Hambai chini media takhuk songno. Chini main kok obono chini thinang, chini Greater Tipraland, chini bubagra naimung, chini naimung, obono twino chini phan kwrak, chini bwrwi rok kha bachajak. Chwng tabuk agini hai khe tongliya, obono chini swmai, aboni bagwino chwng tini o Delhi ni Jantar Mantar o phai sokpaio. Chwng tabuk obono khorang tisanai, khorang tisamani bisingtwi chwng chini Greater Tipraland no twlangnai, chini Greater Tipraland no maya sa porjonto chini kha chwng haino achugwi tonglak, aboni bagwino chwng belai kheno kha ekdom kha bo tongthokjak, tei chwng kosto ni bisingtwi phano kosto no hwnya, chini Greater Tipraland no chwng jeswk phano twlangnani hwnwi chwng oro jotono phailaijak. Chini bwkhao chwng obo simini uansugwi tongo. Chwng ma chathwng, ma chayathwng, ma nwngyathwng, thunani kosto thwng, jesa phano wngthwng, chwng kunu wngjakya, chwng chini Greater Tipraland simi nango, chwng Greater Tipraland bagwi chwng jotono tiyar khe phailaijak. Chwng obono chini main, obono chini uansukma, obono chini khatungma, obono chwng puilani simi paithak jora chwng manlangya sak, orono kutulia, obono chini main point kok. Nang tei kaisa swngmung tongna paithak je norok tabuk se okhor toro hati, Tripura haste ni okhorwi Delhi haste o tabuk se je toboni yapri tei yasai, tei yapri bisi kwrwi kha je barok khe norok je khorang manjunani. Bo mase mase bo phaidrop se bo bahai khe tabuk no phaiya se khai norok phan, o phan le bubagra ni hamjakmung rok phaikha na phan, bo bahai khe phaikha omo. Obono kok chini bubagrani naimung, chini bubagrano chwng hamjakmani, chini bubagra aswk khe chini bagwi kaham khlaio, aswk khe chini bagwi kaham naio, aboni bagwi chwng chini hamjakmani bisingtwi chwng miya horo bo mai chajakya, miya je salo kisa chamani, hai phano chwng mai chajakya phano chini a phan, mai chamani phan ya, bo chini bubagrani power, chini bubagrani phan, aboni bagwi chini o phan belaino shokti. Chwng chini bubagrani naimung chini obo belaino kwthar, chini belai nangmung hwnwi chini aswk khe chini power, aswk khe shokti, chwng teibo chirigwi mankho, chwng teibo khorang tisai mankho, chwng chini Greater Tipraland bagwi chwng je nangmani chwng rwi mankho, thwi nangkhe thwi rwnai, phan nangkhe phan rwnai, chirikhoknai, chwng jesa jaga phano thanani tiyar tongo, chwng chaya nangya hwnphano chini komjor wngglak, chwng abo uansugo chwng kwrakno tongnai. Belai belai kheno hambai chini bukhuk jwngno aswk nangkukmani kok sai khwnarimani bagwi. Abo chwng tabuk waisa ya chwng onek sai mankha. O jorao chwng belai khe nangsukha, belai belai khe nangsukha hinwi chwng uansugwi tini chwng rajano support khaina bagwi chwng tini yapri barkha. Aswk jotoni ani kok. Tiprasa rokno abo hai, abono Tripura hasteni puilani laibuma abo hai thansa nugwi bahai ma tongkha. Ang abo hai khe bwkha belai belai khe hamjak, ang hamoni ma hamjago. Tom khai o jaga o nini ani hinlaiyawi bodol bodol tukra tukra wngya thang khe khub kaham wngnai. Oro jehetu thansa ni mari hinwi jokhon samani raja, ang abo nwng thang tongna ang bwkha uansukgo, abo hai no chini public no ang sao, nwng joto no kaisa bwkha tei thansa khe kam khlai lai wng to, hwnkhe se chwng kaham wngna ang uansukna ta. Tabuk chwng jora tei tabuk phano je Tiprasa rok Greater Tipraland, Tipraland no kebo kebo ore kami amchai ni borok kwbangma no support khaiya tongo Tiprasa rok, aborok no tabuk sana muchung. Chwng aborok no abo hai kheno sanai, Tipraland to bagwi nangkha, jehetu Tripura o situation tongmani, abo to tabuk waisa itihas, kintu chwng onek nukha, onek bosor dhori chwng andolon khlai laikha, kintu tabuk jora twi chwng tabuk success wngya kho, kintu tabuk Greater Tripura je sanmani, o ha, abo actually chwng nangsukha hinwi no, belai belai khe khao nangsukha hinwi no, chwng tini retired person o dol ma phaikha, hai se, ani uansukma o. Abo hai khe choba tabuk tini to choba aswk khe kotor khe nukha tini. Bwswkang bo de abo hai khe choba kotor nukha Tiprasa rokni? Nukya kho, abono puila Tipra bungo, Delhi je obhijan je wngmani, raja je obo hai khe je kam khai tongmani. Abo ani mote hwnkhe bui bwswk joto hamjak. Ani belai belai khe ani bwkhao hamjak sukha, o tini o dol rok nugwi. Ani bwkha belai khe bwsa rwkha. Kakani bumung khe? Ani bumung khe Horendra Debbarma, ang ekjon education teacher, ang retire wngjak. Belai no hambai. Nangya, nangya, aro bachai tong. Aro bachai tong. Sini, sini, sini. Tini Greater Tipraland ni movement ni bagwi, Greater Tipraland ni movement ni bagwi tini mai khe bwswk jona borok phaikha? Prai 1500 ni upor chini Tipra Motha hoite sobaijak chwngbo. Bubagrani thansani mario chini mel phang, chini mel phang mane abo pension, chini pension jara retired person no, bon bwskango chwng Bubagrani thansani mario chwng bono support khainani bagwi, support khainani bagwi ma phaikha Greater Tipraland nangsukha hwnwi chwng o Bubagrani thansani mario chwng bo rwkhlai ma phaikha, yokliya. Aboni bagwi chwng khub nangsukha hwnwi no rwkhlai ma phaikha to chwng pension rok bo tai tongmaliya hwnwi. Chwng tai chini pension group rokno jotono sanai, jotono thansani mario phaiwi je Bubagrani je o je sanmung ko phainani wngthok hwnwi chwng jotono ma kobo khoroksa. Greater Tipraland je tamni bagwi nang, tamni bagwi Greater Tipraland khe chini dopha bukung bararokni thangnani nangsukha, thangnani nango, thangnani bagwi chwng Greater Tipraland, aboni bagwi chwng Greater Tipraland nango, thangsa thang tongnani bagwi. Joto Tiprasa nai tongnai rok, chini je Tipra Killa page no nai tongnai rok, norok nugwi mankha na. Tabuk bo sok baiya kho. Joto no mota moti sok baijak chini je Ambedkar. Chini Ambedkar hostel o norok nuk bai khana je bus bai rwkajagwi tongmani mangpili. Jephru chwng sogwi nai chini je mai rok omo rok phaiwi nai chini movement chengjaknai. Aphuru norok nugwi mannai, nai tongdi Tiprasa joto lukurok chini Bubagrani twi dulmung bai sok phai baijak jotono. Kwbang kuk media rokno khobwi kwbangma je supporter IPFT ni wngwi bo sok phai baijak. Thansa movement Bubagrani chai tongmung bai chini joto Tiprasa rok je Greater Tipraland no nango hinwi sakthar man bai norok nukha na. Nai tongdi chwng bai choyawi. Aro ma mangpili nukha norok chwng o station o kwbangma lukurok bai kok salaikha. Kwbangma lukurok bai mangpili nukha borok tamo nai abo no. Gari extra. extra wnglang nale. Gari extra wnglang. Tabuk khorok bwswk sogwi kha. Borok lamjagwi tong borokno. Bus arrange khaijak tongo, total 22. Je 20 ta thangmani bisingo baksa phirok yakho, baksa phirok kha. 30 ta moto tabok, mane round khai hai khe 30 ta moto kai tongo. Mane puila o thangnani tei 10 ta moto khaijak. Hinkhe je nangkha borok laisui tongnai, je 20 ta bus arrange khaijak. Hinkhe borokni bagwi ang joto bono tongjanai arrange khaijak, chajanai bo aro no arrange khaijak, mobile toilet arrange khaijak, hinkhe twi ni bo haino arrange khaijak, oro government ni mo najak 11,000 liter ni kaisa tanker jephru phru ni tongnai, omo hai khe arrange khaijak. Phainai rokno 27 tarikh ni simi je train bai phainai rokno, journey khlai phainai rokno Bubagra station o lam soknani koktwma tongmani bo khe sokpainai de? Bubagra lam sogwi tongmani no 4ta jora thuya khlaiwi bo almost chwng bai baksa 11ta digi chwng bai malaiwi kok salaijak, bo bo lam sogwi tongnai, hinkhe phone khaidi hwnwi hwnmani. Hinkhe bo bo thuya khe tongkha, boni update, boni status naimani bo 4ta jora thujakya. Phiya ba bo lastly mwktwi thangkhana, hinkhe phaimanliya. Emne sak bo hamya, hani bagwi bono chwng bo phaidi hwnwi aswk saliya, dui tin bar try khai khe call khailaimani, bo phone pick up khailiya. Hinkhe chwng joto chini MDC je oro swkang phaijak rok jotono tabuk oro lam soklaijak. Tabuk sa jora tei tai bwswk thangnani tongkho oro je phaijak rokni bisingo? Oro 700, 600, 700 tongkho na? 60% to thangkha, tei 40% moto tongkho. Borokni bagwi tabuk bus phai phinai. Borok haino laisugwi tongnai bus o. Hambai sir, hambai. Chwng yang thangnai tabuk chini borok rok teibo tongkho. Teibo tongkho, phai. Manwi rok se, abo kisi subida manam tei hai, abo se matok lai. Joto Tiprasa lukurok nai tongnai lukurok.